Prōtinus āeriī mellis caelestia dōna exsequar, hanc etiam Maecēnās aspice partem. At mīranda tibi levium spectācula rērum magnanimōsque ducēs tōtīusque ōrdine gentis, mōrēs et studia et populōs et proelia dīcam. Intenuī labor, attenuīs nōn glōria, sī quem nūmina laeva sinunt auditque vocātus Apollō. Prīncipiō sēdēs apibus statiōque petenda, quō neque sit ventīs aditus, nam pābula ventī ferre domum prohibent, neque ovēs haedīque petōcī flōribus īnsultent, aut errāns būcula campō dēcutiat rōre et surgentēs atterat herbās. Absinthum et pictīs quālentia terga lacertī pinguibus ast stabulīs, Meropēsque aliaeque volucrēs, et manibus Procnī pectus signāta cruentīs. Omnia nam lātē vastant, ipsāsque volantēs ōre ferunt dulcem nīdīs immītibus escam. At liquidī fontēs et stāgna virentia muscō adsint, et tenuis fugiēns per grāmina rīvus, palmaque vestibulum aut ingēns oleaster inumbret, ut, cum prīma novī dūcent exāmina rēgēs vēre suō lūdetque favīs ēmissa iuventūs, vīcīna invītet dēcēdere rīpā Calōrī, obviaque hospitiīs teneat frondentibus arbōs. In medium seu stābit iners seu prōfluet ūmor, trānsversās salicēs et grandia coniice saxa, pontibus ut crēbrīs possint cōnsistere et ālās pandere, at aestīvum sōlem, sī forte morantēs, sparserit aut praeceps Neptūnō immerserit Eurus. Haec circum casiae viridēs et olentia lātē serpylla et graviter spīrantis cōpia thymbrae flōreat, inrigiumque bibant violāria fontem. Ipse autem seu corticibus tibi sūta cavātīs, seu lentō fuerint alvāria vīmine texta, angustōs habeant aditūs, nam frīgore mella cōgit hiems, eademque calor liquefacta remittit. Utraque vīs apibus pariter metuenda, neque illae nēquīqua in tēctīs certātim tenvia cērā spīrāmenta linunt, fūcōque et flōribus ōrās explent, collēctumque haec ipsa ad mūnera glūten et viscum et Phrygiae servant pice lentius Īdae. Saepe etiam ē fossīs, sī vēra est fāma, latebrīs sub terrā fōvēre larem, penitusque repertae pūmicibusque cavīs exēsaeque arboris antrō. Tu tamen et levi rimosa cubilia limo ungue fovens circuit rara super inice frondes. Neu propius tectis taxum sine neve rubentes ure foco cancros altae neu crede paludi, aut ubi odor caeni gravis, aut ubi concava pulsu saxa sonant, vocisque offensa resultat imago. Nunc age naturas, apibus quas Iuppiter ipse addidit, expediam, pro qua mercede canoros curretum sonitus crepitantiaque aera secutae Dictaeo caeli regem pavere sub antro. Solae communes natos consortia tecta urbis habent, magnisque agitant sub legibus aevum, et patriam solam et certos novere penates. Venturum aequissimis memores aestate laborem experiuntur et in medium quaesita reponunt. Namque aliae victu invigilant et foedera pacto exercentur agris. Pars intra saepta domorum narcissi lacrima et lentum decortice gluten prima favis ponunt fundamina. Deinde tenaces suspendunt ceras. Aliae spem gentis adultos educunt fetus. Aliae purissima mella stipant et liquido distendunt nectare cellas. Sunt quibus ad portas cecidit custodia sorti, inque vicem speculantur aquas et nubila caeli aut onera accipiunt venientum aut agmine facto ignavum fucos pecus a praesepibus arcent. Fervet opus redolentque thymo fragrantia mella. Ac voluti lentis Cyclopes fulmina massis cum properant, alii taurinis follibus auras accipiunt redduntque, alii stridentia tingunt aera lacu. Gemit impositis incudibus Aetna. Illa inter sese magna vi bracchia tollunt innumerum versantque tenaci forcipe ferrum. Non aliter, si parva licet componere magnis, Cecropias innatus apes amor urget habendi munere quamque suo. Grandem aevis oppida curae et munire favos et daedala fingere tecta. At fessae multa referunt se nocte minores crura thymo plenae. Pascuntur et arbuta passim et glaucas salices caseiamque crocumque rubentem et pinguem tilia et ferrugineos hyacinthos. Omnibus una ques operum, labor omnibus unus: manerunt portis, Nusquam mora, rursus easdem vesper ubi pāstū tandem discēdere campīs admonuit, tum dicta petunt, tum corpora cūrant. Fit sonitus, mussantque ōrās et līmina circum. Post ubi iam thalamī sē composuēre, silētur in noctem fessōsque sopor suus occupat artūs. Nec vērō ā stabulīs pluvia impendente recēdunt longius aut crēdunt caelum adventantibus aurīs, sed circum tūtae sub moenibus urbis aquantur excursūsque brevēs temptant et saepe lapillōs, ut cum Baā in stabilīs flūctū iactante Saburram tollunt hīs sēsē per inānia nūbila lībrant. Illum adeo placuisse apibus mīrābere mōrem, quod neque concubitū indūgent nec corpora sinnīs in Venerem solvunt aut fētūs nīxibus ēdunt, vērum ipse ē foliīs nātōs ē suāvibus herbīs ōre legunt, ipse rēgem parvōsque Quirītēs sufficiunt aulāsque et cērea rēgna refīgunt. Saepe etiam dūrīs errandō in Cōtibus ālās attrīvēre ultrōque animam sub fasce dedēre, tantus amor flōrum et generandī glōria mellis. Ergō ipsās quamvīs angustī terminus aevī excipiat, neque enim plūs septima dūcitur aestās, at genus immortāle manet, multōsque per annōs stat fortūna domūs, et avī numerantur avōrum. Praetereā rēgem nōn sīc Aegyptus et ingēns Lȳdia nec populī Parthōrum aut Mēdus Hydaspēs observant. Rēgum incolumī mēns omnibus ūna est. Āmissō rūpēre fidem cōnstrūctaque mella dīripuēre ipsa et crātēs solvēre favōrum. Illum opōrum cūstōs, illum admīrantur et omnēs circumstant fremitū dēnsō, stīpantque frequentēs et saepe attollunt umerīs et corpora bellō obiectant pulchramque petunt per vulnera mortem. Hīs quīdam signīs atque haec exempla secūtī esse apibus partem dīvīnae mentis et haustūs aetheriōs dīxēre. Deum namque īre per omnēs terrāsque tractūsque maris caelumque profundum. Hinc pecudēs armenta ac virōs, genus omne ferārum, quemque sibi tenuēs nāscentem arcessere vītās. Scīlicet hūc reddī deinde ac resolūta referrī omnia nec mortī esse locum, sed vīva volāre sīderis innumerō atque tacto succedere caelo. Haec super arborum cultu pecorumque canebam et super arboribus Caesar dum magnus ad altum fulminat Euphraten bello victorque volentes per populos dat iura viamque adfectat Olympo. Illo Vergilium me tempore dulcis alebat Parthenope studiis florenti ignobilis oti carmina qui lusi pastorum audaxque iuventa Tityre, te patulae cecinis sub tegmine fagi.